tao lùm na em tổng sơ xin nông cho tao nó lùm bách ha ang sim sự lùm nó tổng số ang lùm cái ses mau lùm cả mau sekarang asal liko mau tam hen gunungnya baru sinar sunur sana nang to sung ti prasara mau so blati than thajam chakhanyo sarai sa kongrai sangrai jong sia sung thong na desi desi sung tini thajuk khak lai nai tabuk thajuk khagai norong no samane phunong nai khokti monok rioi norong nai tong nei iro kaisa thajuk iro phangsa te uyang phangsa tong thajuk khangnan sikang norong no tam khumrok se tong ma phunong kra nai iko mo hongkai kochor khum mo hongkai dianta khum mo kanyen na dianta morok ngelo lalai khum hadi ko tau omokai horni rani horaka bini bahai belai saharo yang ti kaisa yang ti kaisa mo 24/7 jong kesin tok nok togrok nor phat sari phat torbari nor torkhaji sangsanari terpaji fotofot orchid kundro poi mojang sadi kundro anggur dang kamu anggur taklet thanyo thaina na bukai amra mongko sebla tam thas tu jang kamu thasti kahya da bo thasti kahya da apel pu phangnan jan rok masaya phia du obor apel pu phang wa bai khaja om haji ba apel om haji ba apel wati bo na jong phat dadi phat thaju khaga se thajung masala sinai ahya da na o phangsani no tukri nui purak ni mangkha komo joto no jaga ni mang morta sawasi suntabuk salanya thaisuk kormo thaisuk busuk si thok thaisuk sakai borok sukpu bobon sanang ke semua sakan sih togo punjuk lain ayo ada busuk tok tong namo sana enggak nogo fadi ko kita rona da sari akaje bốc lửa sơ hả đúng này bốc không không có tổng ra tổng ra cái cho anh tổng là không là 기름 대단 나로 콕도 먹는 게 더럽 콕도 먹는 게 더럽 Saka kan kan klik channel no. Nda. 영상만 버럭해 탈중 영상가 버럭 공부 있고 한 하이. 내가 깜짝아. 아.
Yung kira. Berarti malah tong yang orang baik sangsa. Mula. Kau tu monok lali na blena. Very good. Kerika, thajo, kerika, kak siapa kya? Sangsa pang nih. Pai kharon no ses.